Сахьихь Муслим чохь деана ду хӀара дийцар. Увайс йоӀ Арва олуш йолу зудчо балхам бина хилла, шайн гӀалахь тӀехӀоттийна волчу Хьакаман тӀе а яхана, Марван бин Хьакаме аьлла цо: «ХӀай Марван бин Хьаким, СаӀид бин Зайд шегара шен доцуш долу латта хьадаккха гӀерташ вара, сан латта хьало алахьара ахь цуьнга», аьлла, оцу СаӀид бин Зайдан тӀехь харцо кхоьллина цо. СаӀид бин Зайда Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ялсаманчу гӀур ву аьлла кхаъ баьккхина волу 10 асхьабах цхьаъ ву. ЧӀогӀа новкъа деана хилла СаӀид бин Зайданна, и харцо оцу зудчо шена тӀехь кхоьллича. Оцу СаӀид бин Зайде латта хилла цо харцонца хьадаккха хьийзош дерг. Оцу Марван бин Хьакимца къамел дечу хенахь СаӀид бин Зайдас аьлла: «Ас доккхур дара нехан зудчуьнгара латта хьан. Ас муха доккху нехан зудчуьнгара латта хьан? Сайн доцуш долу нахаца латта кхуьйсур долуш ву со? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьйцуш хезна ма ву со, пайхамар хьадис хезна ма ву со», элира СаӀид бин Зайдас. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀо дуьнен чохь шен доцуш долу цхьа шан нехан латта схьадаьккхинарг мила велахь зуламанца, кхана догӀучу къематдийнахь ворхӀе латта бух кхаччалц АллахӀ Дала гӀортах хьарчор ду цунна и латта. Къематдийнахь ша хьадаьккхина латта дохьуш вогӀур ву иза». Цул тӀаьхьа элира СаӀид бин Зайдас: «Оцу зудчо и шен ду бахахь, дӀало и цуьнга латта, къуьйсур дац ша цуьнца. Шен дуй и хууш ша дӀаделира цо и цунна». Цул тӀаьхьа доӀа дира СаӀид бин Зайдас оцу зудчунна: «ХӀай везан Дела, оцу зудчо и латта соьгара харцонца схьаоьцуш делахь, хӀо дуьнен чохь бӀаьрса дӀаэцахь цунна, цо соьца къуьйсуш долчу латта тӀехь, оцу латта тӀехь каш долуш дӀа а кхалхаяхь иза», аьлла, доӀа дира цунна. Цул тӀаьхьа хӀара хьадис дуьйцучо дуьйцу. Цул тӀаьхьа бӀаьрса дӀаийцира оцу зудчунна. Арва бохуш оцу зудчун бӀаьрса дӀаийцира. Цул тӀаьхьа урамашкахь лелачу хенахь пенаш тӀе куьйгаш хьоькхуш некъ ца гуш лелара иза. Цо ша кхайкхар дора оцу зудчо: «СаӀид бин Зайдас дина долу доӀа ду шех даханарг. СаӀид бин Зайдас дина доӀа ду шех хьаьжнарг», бохуш лелара и зуда. Цунна хаьара цо дина доӀа дуй шех даханарг, хӀунда аьлча харцонца ша латта хьадаьккхиний хаьара цунна. Цул тӀаьхьа оцу ша къуьйсуш долчу латта тӀехь цхьана гӀучу йоьжна елира иза. Оцу латта тӀехь дӀайоьллина, цу латта тӀехь каш хилира цунна. Иштта чаккхе хилира харцонца латта къуьйсуш йолу цу зудчун. Сахьихь Муслим чохь хьадеана ду хӀара дийцар. Ларлолаш аша, хӀай нахаца латта къуьйсуш долу нах. Аша къуьйсуш долу латта, цу тӀехь еш йолу гӀишлош дӀайоьрйуш ю шуна. Амма цунах лаьцна жоп далар къематдийнахь шуна тӀехь дуьсур ду шуна. Дохко дийлар ван шайна пайда бийр доцучу дийнахь, дохко дийларх ларлолаш.